eskiden buzdolabı yerine geçen bir yöntemi kullanacağız. Dolabın bahçemizde su kuyusu var. Bu su kuyusunun su sıcaklığı 6 derece, bazen 8 derece oluyor. Buraya karpuz atacağız. Burada karpuzu görüyorsunuz. Bakalım bir saat sonra nasıl, derecemiz olsaydı ölçerdik ama şimdi kuyuya karpuzumuzu salıyoruz. Bir saat sonra görüşmek üzere. Bu kadar yeterli.